Bonjour, je vais vous lire le texte que j'ai écrit sur Clémenceau euh, à partir d'une citation de Georges Clémenceau pour le musée Clémenceau de Lattre à Mouilleron-en-Parais et pour la Société des écrivains de Vendée. C'était à l'occasion des 90 ans de la mort du tigre. Et le texte a été lu le 1er décembre 2019 au musée de Mouilleron-en-Parais par Joël Désiré Marchand. Et je vais vous lire donc ce texte, hein. Et d'abord la citation qui m'a inspiré ce texte, donc une citation de Georges Clémenceau. Nous débarrasserons-nous jamais de cette manie de la fixité, si contraire à la nature des choses, qui nous fait oublier tous les changements de l'homme et du monde, pour immobiliser à nos propres fins la mobilité. Il est des vérités universelles dont personne ne peut s'attribuer la découverte, mais que chacune ou chacun devrait laisser résonner en son cœur avant de les faire retentir pour le bien de l'humanité, comme l'a fait Georges Clémenceau dans nombre de ses écrits. Bien que je sois moine bouddhiste, j'ai volontairement choisi une citation où Clémenceau ne parle pas explicitement du bouddhisme. Il n'en est point besoin, tant il me paraît certain qu'il avait compris et assimilé les grandes idées de cette voie millénaire qui ont imprégné ses réflexions et textes inspirés. C'est à mes yeux un des grands aspects positifs de Clémenceau, et je souhaite retenir principalement le bien chez autrui, contrairement à la tendance générale qui consiste à traquer et révéler les défauts des autres, ce qui revient toujours d'ailleurs à exposer les siens propres sans s'en rendre compte. Après avoir vécu 30 ans dans d'autres régions de France, mon retour en Vendée en octobre 2015 a coïncidé avec l'exposition Clémenceau, le tigre et l'Asie, présentée à l'Historial de la Vendée après Paris et Nice par le musée Guimet. J'ai été ému de découvrir à cette occasion le lien entre Clémenceau et le bouddhisme. C'est cette émotion que j'exprime ici en cédant à l'irrésistible envie de citer encore et encore le tigre qui n'en était pas moins sage. Quitter la silencieuse montagne et l'ermitage savoyard pour la Vendée natale et océane, en cette année où l'Historial accueillait l'exposition Clémenceau, le tigre et l'Asie. Souvent je me suis dit, il faut convoquer Clémenceau, avec son humanité, sa force et son amour pour la vie, l'art, le bouddhisme et l'Asie. Ici, cher Georges, au soir de la pensée, vous nous parlez de fixité et de mobilité pour décrire le fol attachement des hommes à l'idée de permanence. Rappeler sans la nommer l'impermanence, concept clé de la voie de l'intériorité, et dénoncer l'humaine arrogance qui ne vise jamais que ses propres fins. Là, monsieur Clémenceau, vous nous parlez de pessimisme et d'optimisme pour en montrer l'inanité au regard de l'interdépendance universelle enseignée par le Bouddha qui, d'un suprême élan, atteignit les sommets d'une philosophie des choses où l'homme communie avec toutes les émotions de la terre dans une charité universelle des existences pour le soulagement des communes douleurs. Ainsi, êtes-vous un tigre qui dit aux hommes qu'au-dessus de tous les organismes de vie, la modestie de notre état demeure à ne pas dédaigner,
pessimisme, optimisme, sont des mots qui ne répondent à aucune donnée des phénomènes, puisqu'ils supposent un monde aux fins de la destinée humaine, quand c'est l'homme, au contraire, qui est dans la dépendance de l'univers. Ainsi, êtes-vous un sage qui rappelle la réalité, glissante jusqu'à la cruauté, la pente de l'insensibilité humaine, pour la victime, la bête d'abord, et puis l'homme animalisé par l'esclavage. Sur un fond comique de carnage éternel, construire un asile humain de bonté, par la mise en œuvre des sensibilités émoussées au contact de la vie commune, combien plus malaisé que d'attendre du cosmos divinement personnifié la bonté qu'il nous appartiendrait de réaliser en nous-mêmes, au lieu de l'appeler vainement des dieux sourds. Le moine poète ne triche pas en citant ici et ainsi Clémenceau, tant il convient de rappeler à lui-même et à l'humanité elle-même, ici et maintenant, ici et partout, encore et toujours, la modestie de son état.